Nan zaten cibai, The Chin Family hminin cibai kan lo buk sal a si. Tuiṭum ih kan thlah dingmi cu kal hi ziangvek pawl in a tisia thei timi theihkohnak ah kan run thlah ding a si. Harhdamnak hrangih a ṭangkai zetmi a si ruangah hi video hi a cem tiang in rak thlir pehsak vivo dingin kan run lo sawm. The Chin Family in subscribe hrih lo asile in subscribe sak dingin le video thar kan thlah tinten ra lang cih hngalh thei dingin a sir ih khawnglawng belte kha in rak hmetsak dingin kan run lo sawm bet duh fawn. Kan taksa sung ih tursia pawl kal in a rak lak ṭheu ruangah kal hi sia lo dingin ngaihsak a ṭul zetmi a si. Kal a ṭhat lo asile kan taksa sung ih tursia pawl a darh thluh ih kan taksa sungah natnak ṭha lo a lut thei. Curuangah kan kal siat lo dingin kan kilkhawi ṭhat a ṭul zet. Thuṭhimnak ah hrekkhat cu zun an sup, tidai an in mal ih cite an ei tam tuk ruang khalah kal a siat thei. Kal siattertu phun li in kan run tarlang ding. A pakhatnak ah a thlum ei tam tuk ruang khalah kal a siat thei. A thlum lam dat tammi nitin ei tam tuk asile kan taksa sungah sodium cini dat a tamter ih kal hnaṭuan a kham ih kal a sia thei. Curuangah a thlum ei tam tuk hi kal siatter dingah percent 10 in a ra tam thei ti a si. A pahnihnak ah sa ei tam tuknak in kal a siatter thei. Nitin ei ringring cun kal siat ding a phan um. Curuangah sa nitin ei pawl cu sup aw deuh in hanghnah hangrah sawn hi ei tam a ṭha deuh ding tiah sa lampang zianghman ei lo ding ti cu rel duhmi a si lo. Harhdamnak thawn mil aw dingin sa le hanghnah hangrah mil awte ei tla hi kal siat ding a kham sawn. A pathumnak ah si ei tam tuknak in kal a siatter thei. A tam sawn cu doctor ih khih hmuhmi um loin a remcannak dawr ah lei in si ei kan hmang ṭheu. Cun luna hritlang raibur ti vek caan ih a remcangmi si kan einak in kal a siatter theinak san a si. Cutin mahte ih remcannak hmun ah lei in ei lo sehla, doctor in kan dam lonak thawn mil awte in pekmi pawl lawng hi ei a si ahcun kal siat lo dingin mi a bawm sawn. Curuangah si hman tam tuk khal hi kal a siatter thei ti a si. A palinak ah kuak fawh ruangah a si. Tulai san ahcun ṭhangthar hrekkhat tam sawn cu kuak an fawp ih cuih kuak khu pawl taksa sung ih a luh tam vivo tikah taksa sungah tursia thun lut vek a si. Cuvek ih tursia a thun lut tam tuk a si ahcun kal hnaṭuan a cakter nawn lo. Cuti ih hnaṭuan a cah nawn lo a si ahcun kan dam lo vivo ih kal siatnak lam a rangter. Kan kal ih tursia a tam tuk ahcun dam lonak in mi a tlak thei. Kuak khu hi kal siat a ran ruangah kal le kuak thuhla a si. A zohtu a ngaitu nan zaten harhdamnak ṭha nan neih duh asile a thlum sup ih sa le hanghnah hangrah mil awte ei, si pawl doctor pek lomi cu ei tuk loin le kuak fawh nawn lo a si ahcun na kal ṭha ten hna a ṭuan thei ding ih a harhdammi nun lungawinak na co ding. A cem tiang in rak thlirsaktu nan zate parah tampi kan lungawi zet.